Close your eyes. Ay, close your eyes. Close your eyes. Close. Araw daw. Stop. Stop. Higa muna. Higa ate, baka tumama dun. Higa. Pag narinig ko kumanta, tatayo ah. Wait lang, pag narinig, tatayo ah. 1, 2, 3. Wait lang. 1, 2, araw daw. Stop. Tumatalon. Bawal tumalon. Close your eyes. Aram na. Talo si Dede. Talo ka. Ulit. 1 point na si ate. 1 na siya. Ulit. Dapa naman. Nakadapa. Nakadapa. Back. Back. Uy, nakadapa na. Yun yan. Ganon. Dali. Dapa ka daw, dapa. Flip your head. Yan. 1, 2. Wait lang. 1, 2. Araw na. Okay, next naman. Nakataas yung isang paa. Nakataas. Nakatayo ka. Tapos yung isang bit mo nakataas. Tayo. O, yun. Ganon. Nakaganon. Dali. Tayo mo isang paa. Tayo. Yan. Hawa ka dyan. Yan. Ganon na. 1, 2, 3. Araw na. Parang ang dalawang paa nakataas. Ang nakataas naman yung, ay, alam niyo ba hep, hooray. Pag tinapat ko, sabi mo, hep, gano'n ka, hep. Ikaw sabi mo, hep. Hooray! Sabi mo, hooray. Pag sinabi niya hep, sabi mo, hooray. Hep, sabi hep. Sabi mo, hooray. Hep. Day, tayo ka, day. Talon eh. Hep. Hooray! Yun na! Pag tinapat ko gano'n, sabi mo, Raya. Sabi mo, hep. Pag nasayo, pag ginanon ko, sabi mo, hooray! Gano'n na. Yun! Tayo. Pag tinapat, hooray! Oh. Yun. Ikaw, gano'n, hep. Hooray! Talo ka na agad. Hooray lang. Wag mo sasabihin yung hep. Na, tayo ka na. Oh, game ah. Gets mo. Hooray na yan, no? Hooray lang ah. Oh. Hooray. Yan, ganyan na nga. Ikaw, hep. Puro hep lang. Ikaw, puro hooray. Gets. Sabihin mo, gets. So, tayo. Pag nagkamali may palo sa po eh. Hooray lang ah. Practice. Hooray. Sabihin mo, hooray lang, tayo. Hooray. Pag tinapat to, kunyari, hooray. Gano'n na. Oo. Kapasama yung kamay. Gano'n na, hooray. Isa mo na pinakataas mo. Hooray. Makawa mo na tayo, sabit dito. Yan, ganda. Kunyari, hooray. Gagano na. Gagano din siya. Yan na, gano'n na. Hooray. Ikaw, sabi mo, hep ka lang ha. Hooray ka lang, be. Ikaw na lang, hep. Yan lang, hep. Yun, ikaw, hooray. Ay, di nakasali si Day. Umuupo eh. Tayo. Say hep. Hep. Ganon, hep. Yun, hooray. Hep. Aram sa guli. Napagod ka din kaya hep no. Next! Ano ba next?